olulusasazwa ngqo lweendaba zesiXhosa Studio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naseziphambili. We have a weak leadership at a point when the living conditions of the masses have worsened. Sayo sokuzimela kunyulo lorhulumente wasekhaya ngo-2026 asijiki nangona lo mbutho unenye intlanganiso kunye ne-ANC kwinyanga kaJanuwari uxoxa ngesi sigqibo. Konke sekulungela ukuqala kwenkomfa yonyulo yesithathu ye-EFF nebizwa i-National People's Assembly. Molweni emakhaya nankuvimba wangokuhlwanje. I-SACP ithi isigqibo sayo sokuzimela kunyulo lorhulumente basekhaya ngo-2026 asijiki nangona lo mbutho unenye intlanganiso kunye ne-ANC kwinyanga kaJanuwari uxoxa ngesi sigqibo. Okukuthethwe ngunobhala jikelele we-SACP uSolly Mapaila ngelixa dandalazisa ingxelo yombutho kwingqungquthela yawo kazwelonke ekhethekileyo yesihlanu ebanjelwe Boksburg kwimpuma yerhawuti. Mapaila siyabuzwa obunzima sesine 100 years ephatheni namanje namhlanje ibilusuku lwesibini lwengqungquthela ekhethekileyo yesihlanu ye-SACP kwaye kunjalo nje lo mbutho uwabeke acacaca amazwi kanosigqibo sawo sokuzimela geqe kunyulo lwamasipala lwa-2026. Eliqela lamakomanisi lithi inyathelo lalo lokuthatha inxaxheba kunyulo liza kukhuthaza ukulungiswa ngokutsha kwembumba kanxantathu, nto leyo i-SACP kudala imemelela ngaphezu kweminyaka engama-20. Unobhala jikelele walo mbutho uSolly Mapaila uthi le manyano izifumanisa ekule meko ngenxa yobuthathaka besikhokhelo se-ANC. This loss of electoral majority highlights two things: a deeply worrying weakening subjective factor on the one hand, and the objective material conditions of the working class that are getting worse. In other words, we have a weak leadership at a point when the living conditions of the masses have worsened. Le ngqungquthela iza kugxila kumhlahlandlela walo mbutho oza kusebenza ngawo ukujolisa kunyaka ka-2026. uMapaila uqhube ngelithi akukho kubuya ngamva ngoku kwaye lo mbutho awugungqa kwisigqibo sawo. The meeting in January has nothing to do with the implementation of our decision. Completely. So that you understand, the decision to contest local government elections has been taken by our Congress with the timelines that we respected to engage our movement by the augmented Central Committee that affirmed this position. Now we are ready to contest local government elections. Esithi thaca ingxelo yakhe yokuqala ethe ngcu kwesisihlalo sokuba ngunobhala jikelele, uMapaila uthe umsebenzi wokukwenza konke okugqitywe ngamalungu alombutho kule komfa. Kulindeleke ukuba usekela mongameli we-ANC uPaul Mashatile azokunika umyalezo kule nkomfa ngolesihlanu. Mehlo athe ntsho kwinkomfa yonyulo yeqela le-EFF elilesine ngobukhulu kumaqela ezopolitiko eli. Lo mbutho okutshanje ujamelene nemingeni liqela malunga nokushiywa kwawo ziinkokheli eziphambili ngokusiqhagamshelana nomhleli wezopolitiko eliziko uMzwandile Mbeje. Mzwayi, sikwamkele, ahamba njani amalungiselelo okuza kuthi ga ngoku inkqubo yobhaliso ihamba njani? Sibonga kakhulu sisanda sibingelele nababukeli nebala amalungiselelo ukuthi lenkomfa ke EFF iqhubeke asemi ngomumo ngempela. Njengoba ngikhuluma nawe nje lapha emva kwami isigungu esiphezulu se-EFF sinomhlangano wasoke ukugcina ukuphothula ke amalungiselelo ke ukuthi masibeqala kusasa yonke into ibe isimi ngomumo. Sizokhumbula ukuthi namhlanje bekuyilanga lapha izithunywa bezibhalisa khona zibhalisela khona ukuba ingxenye yalenkomfa kusukela ngaleso sikhathi ekseni asikaboni lutho ngempela kube izihibe kubonakala yonke into isahamba ngononina. Mzwayi, abaninzi abalindelanga lutshintsho kubongameli balombutho umalema engajamelananga nakuphikiswa, ingaba zikhona izinto ezingothusa ezingavela? Impela uma ngabe uzobheka ngesikhathi ke kukhankaswa kumbe ngesikhathi ke
amaqembu kumbe amagatsha ehlala ukulungiselela lenkomfa igama ebesilizwa lokuthi loyo ozophinda abe ngumongameli igama lomuntu oyedwa loyo okuJulius Malema. Kodwa ke la umehluko okubonakala uzoba khona ingoba phela alisekho iphini likamongameli njengoba sazi ukuthi kwenzekani phela kuFloyd Shivambu ngesikhathi ke ayihoxa eyoba ingcenye yeqembu lomkhonto wesizwe. Into engicabanga ukuthi ke izoba ubushintsho kuyoba into encane nje ikakhulukazi ke esikhundleni sobumongameli ngoba sobusekela mongameli ngoba phela vele kuzodingeka ukuthi kube nosekela kamongameli elisha ngenxa yokuthi ke elalikhona la hamba. Kodwa ke ebuholini obunye asilindele ngempela ukuthi kube nezinguquko eziningi. Sithe mangabe sikhuluma nanezithunywa ngisho nozakwethu mangabe bexoxisana nabo bathi ke iningi labo bakhombisa ukuthi ke baseneme ngobuholi beqembu njengamanje. Lenkomfa mzwayibonwa njengethuba lokuba iEFF izivuselele kungenjalo ingaphinda yehle njengoko kwenzekile kunyulo oludlulileyo. Ucinga ba inkokheli zeliqela zinalithemba lokuphucuka kweliqela? Uma ngabe sikhuluma ke nabantu abaningi futhi sikhuluma nabo abaholi baleli qembu bayakwazi ngempela ukubaleka kwalenkomfa ngoba lenkomfa iphakathi kwezinto ezimbili sisanda. Uma kuukuthi lenkomfa abayisebenziseli ukuthi ke bezivuselele kabusha uzokhumbula phela ukuthi okhethweni oludlule ebaye bathi ukuhlehla kancane. Uma uyiqembu lezepolitiki ke into ngempela oyilwelayo ulwela ukuthi ukhule khona uzokwazi ukuthi uthathe izintambo zombuso. Siboneke kwi-EFF lokho kungenzeki likhombisa ukuhlehla. Yingakho ke lenkomfa iyithuba elihle lokuthi bebheke ukuthi ngabe imaphi amaphutha abayenza ikuphi la kufuneka belungise khona. Uma kuukuthi ke bayehluleka ukulungisa lokhu mhlambe ukwenza ukuthi behlehle kuyosho ukuthi ke mhlambe iqembu lizoba nenkinga enkulu kuya phambili. Kodwa uma kuukuthi ke bazokwazi ukubona ukuthi ke senza amaphutha lapha nalapha ngoba sifuna kuyiqembu elikhulayo sizokulungisa lokho kuyokwenza ukuthi iqembu ke libe iqembu futhi elizophinde lethenjwe abantu. Okusho ukuthini na? Okusho ukuthi uma ngesonto beqeda bephuma la bethatha izinqumo kusomela kube izinqumo ezizoba umnqamla juqu mayelana nekusasa labo. Sibamba ngazibini lo ngumhleli wezopolitiko weliziko uMzwandile Mbeje. Umbutho woluntu weli Sanco unike umongameli Cyril Ramaphosa umda womhla wama-24 walenyanga ukuba phendule kuxwebhu lwabo lwezinyanzeliso. Lo mbutho wenze uqhankqalazo lusingise kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli ukuphakamisa izikhalazo ngengxubakaxaka zemo yenhlalo ezichaphazela abemibeli. Amanyathelo woqhankqalazo wabemibeli asukele eBeggars Park ukujongisa imibombo kwizakhiwo zomdibaniso nalapho bavakalise inqalabo zabo ngemingeni ebathwaxa ngokumandla yemo yenhlalo kweli. Amaxabiso aphezulu wombane yeminye yemiba abayibeke elubala njengengaginyisi mathe kwaphela. That have been deployed in government, they're just sleeping on duty. They don't do their job, and we are very much disturbed about the president, the way he massage issues. Kambe ke uluntu luphume mbombozone zeli ukuba inyandenye yokulwa abemi bangaphandle abagqobhozela kwimida yeli ngokungxamnye nomthetho bekwaquka neminye imingeni exananazileyo kweli efana nokuqatsela kolwaphulo mthetho intswelangqesho nokulala kwegadi eziko. Kananjalo intaphane yeziganeko eziqoqesileyo kutshanje zokutya okunetyhefu nezinye zazo bezisoyanyaniswa nezikroqo ezithengisa ukutya ukuphelelwe lixesha sesinye sezikhalo zabo abazityande igila ngaso. I'm from Buffalo City in East London. From my community, we are here simply because of GBV. GBV is the main problem in our society, and we are saying it must stop. Government must intervene. Ethetha nendimbane unobhala jikelele weSanco Mike Soko uhlabe ikhwelo lokuba umongameli acwangcise ikomiti ekhethekileyo neza kuthabathela ingqalelo izinyanzeliso zabo nqakasana. Hopefully, the authorities will respond on the time allocated in terms of when you expect them to come back to you. We expect the presidency of the South African government to establish a joint committee before Christmas 2024.
ukanti ke bakwanyanzelise ukuba eminye imiba ephathelene nogqithiso lwenkonzo ithatyathelwe ingqalelo yaye kuthatyathwe amanyathelo angqengqwa ukuqala urhwaphilizo olugqubayo kweli. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Iqela lamavolontiya asekuhlaleni Stilfontein kwiphondo laseMntla-Ntshona lithi liza kuqhuba nephulo lalo lokuhlangula abasebenzi mgodini abangekho mthethweni phantsi komhlaba kuShaft 11 kulo lonke ixesha leziyunguma zokuphela konyaka. Ohlangulo luqale kwiveki ephelileyo emva kokuba belunqunyanyisiwe kwiiveki ezimbalwa ezidlulileyo. Ukanti lamavolontiya asebenzisa intambo ukutsala abasebenzi mgodini abangekho mthethweni ukubanyusa phezulu. Bezimisele benenzondelelo lamavolontiya asekuhlaleni ajongene neemeko eziyingozi kwilinge lokuhlangula abasebenzi emgodini abangekho mthethweni. Bathi injongo yabo kukuhlangula uninzi kangangoko basindise ubomi. Each and every day uthi nangaliphina ixesha umntu angabhubha, nangoku singeva kuthiwa kubhubhe umntu phantsi komhlaba. Le nkokheli yasekuhlaleni inethemba ngeliphulo. Our project is pushing. Even if you can go in a slow pace, but at the end of the day, we are saving lives. We are pushing. Lo kankqankqase ukwathe baza kuthi qolo ukuthumela ukutya phantsi komhlaba ukuqinisekisa ukuba abasebenzi emgodini abangekho mthethweni bafumana amandla ukuze bakwazi ukuphinda banyuke. We are still waiting for donation from some donors who are busy assisting us. Whenever they arrive in the site, we'll take the food down to the people so that the people can regain their strength, and from there they will resurface. Kusenjalo ummeli weqela elibizwa ngokuba lelentshukumo engxamisekileyo kwintlekele yasemgodini yaseStilfontein nowathi wanikezela ngokutya kwaba basebenzi emgodini abengekho mthethweni uthi udanile kuba kungekho phulo lohlangulo elisemthethweni eShaft 11. I'm surprised that there isn't an official rescue mission here and that there isn't any professional equipment. Everything is just slapped together, tied to rocks. It's an accident waiting to happen. Ngokwengxele amapolisa aseMntla-Ntshona bangaphezulu kwama-80 abemi bomgodini abangekho mthethweni baseStilfontein abathe babuyiselwa kumazwe abo. Approximately 1,450 illegal miners have been arrested since 18 August 2024 to date, with most of them having been arrested between October and November 2024. Amavolontiya asekuhlaleni ahlangule imizimba yabantu abalithoba kunye nabasebenzi emgodini abangaphaya kwama-20 ukususela oko kwaqaliswa iphulo lokubabuyisela kwinyanga ephelileyo. Nangona abahlali bebika iziganeko veki naveki zobundlobongela bonqevu nokubulawa kwabantu emini eWestbury eRhawutini, kodwa amapolisa aseRhawutini alibethelele lokuba icandelo i-anti-gang liyamelana nengxaki yemigulukudu kule ngingqi. uThomas Warren du Plessis oneminyaka engama-31 unethamsanqa lokuba kube kanti usaphila. Kaloku uthe wagagana nabahlaseli abathe bambandakanya kwimbambano neqela lonqevu. uDu Plessis uthi imigudu yakhe yokuvula ityala kwisikhululo samapolisa saseSophiatown eRhawutini safana mthanyane nanjengoko amapolisa engazange amthabathele ngqalelo. Those guys, they wait for you. It's like, I don't know, those things that they smoking or whatever. Don't make him sleep now and make him more hungry for blood. They don't worry with people, whoever. Kananjalo nomnye umhlali uCleven Barrens wombethwe kwaleli shwangusha unxelekheke ngongenalusini kuqhushumbo dubulo oluphathelene nemigewu. Umama wakhe uthi amapolisa alile ukuphanda elityala engathanga thakaca inkcukacha mayela nababulali bonyana wakhe. Oku ngaphandle kweqela labantu abathe bafunyanwa kwindlu yeziyobisi apho unyana wakhe wahlanzelwa liselwa khona. He wasn't aware that they're going to shoot him, because he didn't belong to any gang. He was just a quiet, loving person. Kambe ke iWestbury yathindi mayela neminyaka ye-80s nanjengoko amaqela onqevu ebethe qolo nokuseka nokulwa ngamabhunga weziyobisi. Abahlali bathi kulonyaka uwodwa ngabantu abangama-70 ababulewe kule ngingqi. Amanye amalungu okuhlala avakalisa ukuba impilo zabo zisesichengeni nanjengoko berhanelwa nokuba nesandla kubutshijolo bemigulukudu ethile.
Since 8 o'clock this morning when we started with the operation, we managed to arrest 80 undocumented persons. Ndike abahlali base Westbury bahlabe ikhwelo lokuba kutyalwe abakwantsasana nangakumbi kule ngingqi kunjalo nje bazityande igila ngelithi badiniwe zizigigaba zokwehlukana kwenyama nomphefumlo kuluntu phantsi kwamarhe wokubandakanyeka nemigulukudu yase Westbury. Abahlali belokishi yasemdantsane kwiphondo lempuma koloni basamkela isigqibo sebutho lokhetshe sokuphanda izityholo zobuqhophololo kwiqula lokuqubha lale ngingqi. Usakuthi gango kwingaphezulu kwe-32 million rand imali echithwe ekulungisweni kweli ziko kodwa lisekwimeko emaxongo. Izicwangciso zokulungisa eliqula lokudada zaqala ngonyaka ka-2012. Sithetha nje alikagqitywa. Oku kuza nanjengoko bekubekwe izithembiso kwaye kuchithwe nemali kule projekthi. Iyandichaphazela kakhulu hayi kancinci. Ndihambela ngo-2020 ilungiswa. Ndinethemba lokuba ndizathi mandisiza ndizawufika ndingene kwi-swimming pool because ndiphuma kwi-heat wave yaseJoburg. Ngoku ndiyamangala xa sendifika apha akukalungiswa nix. Yazi ndidikiwe nyhani. Ndidikiwe yinto eyenziwa ngamakhansela. Nezitrato sinjalo kunezigodi. Ndibuya eGauteng ndidiniwe madithi ndiyajonga ndithi ndizawungena apha e-swimming pool. Ndiyamanga bathi hayi ayikagqitywa since. Ayikagqitywa nyhani. Jonga. Into abayenzayo kuthini kukutya izimali. Ukanti ibutho lokhetshe licele ukunikwa ixesha lenze uphando lwalo. Ngokwengxelo iprojekthi iqale ngo-2012 ukuzawuthi ga ngoku ayikagqitywa. Imali echaphazelekayo kule projekthi iqikelelwa phaa kwizigidi ezingama-32. Okhetsha ke bagqoqe bafumana amaxwebhu azoncedisana nophando. Nanjengoko lusemnyango usuku oluqingqiweyo lokuba kuvalwe inkqubo yokubhaliswa kwezipaza jikelele kweli, le nkqubo yobhaliso iqhuba ngaphandle kwamagingxi-gingxi koomasipala abali-17 eMpumalanga. Ngabanini besipaza abangaphaya kwewaka bafaka izicelo kumasipala waseMbombela. Kwanyalo tinombolo tingale tukweti inkulungwane letimbili tebantu la sibanikete emafomu ekubhalisa lase siwatholile ke labuyile ngaba ngemakhulu lasihlanu noma ngetudlwana kwalokho. Kepha ke tingcinamba lesihlangabetana nako ikakhulukazi kulaba bekuhamba siyabona ukuthi emaphepha wabo labanye abonisa ukuthi bede la kutofunza kani bona nyalo bendaticelo tekwenda libhizinisi. Kuya embili ke kutosiniketa inkinga lokho ngoba nale mali lesibabhadalisa yona siyabatshela ukuthi ayibuyele emuva ngoba usuke wenda sicelo hayi ukuthi sesikuniketa imvume yokuthi wende ibhizinisi. Olilungu le-ANC uTumisang Philane ubekwe njengosodolophu omtsha wamasipala iThabazimbi eLimpopo. Lokaphilane unyulwe kwindibano yebhunga lalo masipala ngolwesine ngoceba abathathu be-ANC abathe bonyulelwa kwibhunga likasodolophu ze kongezwa ngoceba omnye ophuma kwiqela iDA kuquka i-EFF. Ngoceba abangama-22 abathe banyulelwa kwibhunga lomasipala iThabazimbi, usodolophu omtsha uthembisa ngokukhawulelana nemingeni ejongene nokuziswa kwenkonzo ezingundoqo eluntwini. We have the resources and the capabilities to address water, sanitation as well as road challenges. It can no longer be business as usual. We must put our shoulders on the wheel and hit the ground running. iDA ifumene izihlalo zoceba abane kwibhunga lalo masipala kodwa eliqela lithi alityikityananga sivumelwano sokusebenzisana ne-ANC. With 2 years towards the next local government election, one has to really be clued up, do your research and see what can happen in the next 2 years. Oku kuthe kwangqinwa nazinkokheli ze-ANC kweli phondo. It's not like there is an arrangement or an agreement with the Democratic Alliance. There is no such an agreement. There is an understanding, because I can't lie to the public that no, what happened here, we were not prepared. It just happened like an osmosis.
iLabour Party nefumana izihlalo ezimbini ithi ayonxalenye yesivumelwano esikhoyo sokumisa ilibhunga. Siyasagqiba ke kolokuba siyiLabour Party asizothatha nxaxheba into kokubana sizimanye nawo nowuphi na umbutho ofuna ukulawula apha ingakumbi xa kungeyiyo ulawulo oluzoquka imibutho emininzi kuzawuba ngumbutho omnye uzikhethele umbutho ofuna ukuhamba nawo. Kulo masipala basiza kubakho isithuba senyanga ezintathu ngenjongo zokudlulisa intambo kweli gqiza litsha lingenayo. Zemidlalo ungabuya kungekudala umgqumo wenjini zeFormula 1 kwibala lemidyarho yezithuthi ikhaya lami Grand Prix kumantla eGauti nanjengoko ilizwe likuphulo lokubuyisela umdyarho we-F1 wagqityelwa ngo-1993 kweli elibala lelona likhulu eAfrika lenza kangangoko ukufikelela kumgangatho odingekayo kusindleka lomsitho omkhulu emva kweminyaka engaphaya kwama-30. Kwimincili yodwa nje kubathandi nabalandeli balomdlalo kusakuvakala kuba uyabuya eMzantsi Afrika. Kungenzuku zatywala abalandeli bangabona abaqhubi abatsha bebhexesha besantsulisana kweli bala. Ikhaya lami ikhokene nenkampani yezobunjineli bemoto iApex Circuit Design ukufumana isiqinisekiso sokusindleka lomsitho. Ngapha koko ikhaya lami ibe phakathi kwenkqubo yokuphuculwa ngokuhambelana nomgangatho wehlabathi abasakwazi kulinda abalandeli. I'm in the neighborhood of Lone Hill, and just hearing those roads every morning, it's really just an atmosphere that you want to get down and see, you know? So yeah, it's been a pleasure coming in this morning, seeing just how the atmosphere and how everyone just loves to just, you know, embark on this journey and be in the process of the development of the sport in this country. Ufikile Olomisa ngumqhubi owaziqeqeshayo wakumaphandle eMpuma Koloni owazibhaqa efikelela kulomdlalo kule minyaka mihlanu idlulileyo. So there needs to be education that motorsport is as a sport, and it's part of sport. Sport in South Africa is soccer, cricket, rugby. You know, this is not regarded as a sport. It's something for those that want to burn their cash. Ingqali kulomdlalo zithi kuza kudingeka kunyenyiswe imiqobo yokungenela lo mdlalo ukuncedisana nolutsha olufuna ukungenela. We've got to lower the barrier of entry to the sport. And the problem with the sport is that it needs an ecosystem. It doesn't need a person. And to get the ecosystem right, we've got to create footfall. Amagunya osindleko kulindeleke aphunyezwe ngokupheleleyo phakathi enyakeni ka-2025. Umsebenzi wophuculo lwebala kulindeleke ugqitywe phambi kokuqala kwesizini ye-F1 ngo-2027. Usuku benzo.